Wih, jelek. Jelek. Wih, wih. Ini bertengkar tadi nih. Tuh, ih. Apa? Emang badannya apa di berdiri? Oh badannya ya. Udah kawin belum? Udah. Berarti ada anak. Oh, cewek ya? Jantan, besarnya. Besarnya kucingnya. Kayak anjing. Oh, ini ya. Jangan, no. Lagi. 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 Ini sebelah lagi. Sebelah lagi sini. Mau naik badan aku. 3 kilo. Kemarin 2,5 naik 5. Lagi. Itu. Itu enggak mau di mana-mana.